Աստուծոյ փառք կու տանք, որ Տէրը մեզի այս օրհնեալ առիթը շնորհեց, կը համախմբուինք, որպէսզի մեր Տէրը պաշտենք, անոր հետ հաղորդակցինք եւ իր խօսքը լսենք, իր ձայնը լսենք։ Որքան պէտք ունինք այս չար աշխարհի մէջ լսելու մեր Տիրոջ ձայնը, անոր քաղցր ձայնը, յորդորները, մխիթարութիւնները, քաջալերական խօսքերը մեր հոգեւոր շինութեան համար։ Եկէք յոտնկայս 7-րդ շարականը երգենք։ Շարական թիւ 7, անոնք, որոնք կրնան, ոտքի վրայ։ Քրիստոսի մէջ մեր յայտնեցաւ, որ են Աստուած, Աստուած մեծաւ, խաղաղութեան ձայն հնչեցաւ, սուրբ ողջոյն իր Մեր փոխադարձ ընթերցանութիւնը պիտի ըլլայ թիւ 3, երկրպագութեան ուրախութիւն։ Ինչպէս սիրելի են քու բնակարաններդ, ով զօրաց Տէր։ Իմ անձս կը փափաքի ու նաեւ կը մարի Տէրոջը սրահներուն համար։ Իմ սիրտս ու մարմինս ցնծութեամբ կ'աղաղակեն կենդանի Աստուծոյն։ Ճնճղուկն ալ տուն գտաւ ու ծիծեռնիկը իրեն բոյն իր ձագերը դնելու համար։ Քու սեղաններուդ քով, ով զօրաց Տէր, իմ թագաւորս ու Աստուածս։ Երանի անոնց, որ քու տանդ մէջ կը բնակին, անոնք անդադար քեզ պիտի օրհնեն։ Երանի այն մարդոց, որոնց զօրութիւնը քեզմէ է ու իրենց սրտին մէջ տանդ ճամբաները կան։ Արտասուած հովիտէն անցնելով, աղբիւրի պէս կ'ընեն զանիկա, առաջին անձրեւն ալ օրհնութիւնով պիտի ծածկէ զանիկա։ Անոնք զօրութենէ զօրութիւն կ'երթան, մինչեւ որ Սիոնի մէջ Աստուծոյ առջեւ երեւնան։ Ով Տէր, զօրաց Աստուած, լսէ իմ աղօթքս, ականջ դիր, ով Յակոբի Աստուածը։ Ով մեր վահանը Աստուած, տես ու քու օծեալիդ երեսը նայէ։ Վասնզի քու սրահներուդ մէջ մէկ օրը հազարէն աղէկ է, աւելի ընտրեցի իմ Աստուծոյս տան շեմին վրայ կենալ, քան թէ ամբարիշտաց վրաններուն մէջ բնակիլ։ Քանզի Տէր Աստուած արեւ ու վահան է, Տէրը շնորհք ու փառք պիտի տայ, բարութիւն մը պիտի չպակսեցնէ ուղղութեամբ քալողներէն։ Ով զօրաց Տէր, երանելի է քեզի յուսացող մարդը։ Ամէն։ Թող Աստուած օրհնէ իր խօսքին ընթերցանութիւնը, եկէք աղօթքով այս պահը Տէրոջը յանձնենք եւ մեր պաշտամունքին վրայ անոր օրհնութիւնը խնդրենք։ Սիրելի Հայր, փառք կու տանք քեզի, որ այս օրը մեզի շնորհեցիր, այս տէրունական օրը կը համախմբուինք քու տաճարիդ մէջ քու երեսդ խնդրելու եւ մեր սրտին շնորհակալութիւնները յայտնելու։ Այո, ով Տէր, անարժանաբար կը մօտենանք քու շնորհաց գահիդ առջեւ։ Գիտակից ենք, որ մենք թերութիւններով, տկարութիւններով լեցուն արարածներ ենք, բայց, ով Տէր, նաեւ գիտակից ենք եւ կը հաւատանք, փորձառութեամբ ճաշակած ենք քու մեծ շնորհքդ, որ մեզի հասաւ։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, Տէր Յիսուսով մեզի շնորհք ըրիր եւ արժանացուցիր քու շնորհաց գահիդ առջեւ մօտենալու, քեզի հետ հաղորդակցելու, մեր խնդրանքները քեզի ներկայացնելու եւ քու անունդ մեծարելու, պատուելու։ Փառք կու տանք, ով Տէր, այս մեծ առանձնաշնորհումին համար, զոր կը վայելենք, Տէր։ Շնորհակալ ենք, որ քու շնորհքդ խիստ շատ եւ մեծ եղաւ իւրաքանչիւրիս վրայ։ Երբ մեր անցեալը դիտենք եւ ներկան դիտենք, կը գիտակցինք, թէ որքան խեղճ մարդիկ ենք, անզօր, բայց, ով Տէր, մենք քեզմով զօրաւոր ենք։ Այո, Տէր, առանց քեզի քայլ մը չենք կրնար առնել։ Դուն մեզ սիրեցիր, անոր համար մենք կրնանք քեզ սիրել։ Քու սիրոյդ արձագանգն է, որ մեր սրտերու մէջ տարածուելով կը մղէ քեզի, քեզի համար ապրելու, քեզի հետ քալելու եւ, Տէր, պտղաբեր կեանք մը ունենալով քեզ պատուելու։ Այո, ով Տէր, ամէն բան քեզմէ է, եւ ասոր համար, Տէր, փառք կու տանք եւ կը խնդրենք, որ այս պաշտամունքը օրհնես, ձեռքերուդ կը յանձնենք, կը հրաւիրենք Սուրբ Հոգին, որ գործէ իւրաքանչիւրիս ներսիդին մէջ, մեր մտքերը լուսաւորէ, մեր սրտերը պատրաստէ, որպէսզի խօսքդ որպէս աղէկ հողի մէջ ցանուի եւ պտուղ տայ։ Նաեւ, Տէր, մեր խնդրանքները քեզի կը բերենք, մեր հիւանդները յիշէ, անոնք, որոնք անկողինի կը ծառայեն, անոնք, որոնք, Տէր, ոտքի վրայ են, սակայն ցաւեր ունին, քու բժշկութեանդ կը կարօտին, բոլորին դուն այցելես եւ բժշկես, Տէր, եւ այս բոլորի մէջ միմիայն քու անունդ փառաւորուի։ Բոլոր այն երկիրները յիշէ, ուր քու զաւակներդ իրենց հաւատքին համար կը հալածուին, կը տառապին, կը չարչարուին, Տէր, մանաւանդ Ասիոյ մէջ, Ափրիկէի մէջ, կը խնդրենք, ով Տէր, մենք ալ քու ծառայիդ հետ մեր ձայները կը բարձրացնենք, ըսելով. «Ամէն, եկուր, Տէր Յիսուս»։ Կը սպասենք քու գալստեանդ, ով Տէր, մինչեւ այն օրը մեզի զգաս, արթուն պահես եւ մեր սիրտերը քեզի կապուած ըլլան, կառչած ըլլան, որպէսզի ոչ մէկ բան մեզ հեռացնէ քու սէրէդ։ Այս պաշտամունքը սկիզբէն մինչեւ վերջ քու առաջնորդութեանդ կը յանձնենք։ Փառաւորուէ մեր մէջ, Տէր, Յիսուսի անունով կը խնդրենք։ Ամէն։ Հրամեցէք։ Պիտի շարունակենք 36-րդ երգն ալ երգելով, 36։ Հապա ո՞վ, Տէր, մեզ պահեց անշահոտ ալ մահուանէ, եւ այսօր մեզ ողջունեց, որ շնորհք խնդրենք իրմէ։ Ինչ հաճոյ է կիրակի, հնաման երկնաւորին, ինչ հաճոյ է կիրակի, հնաման երկնաւորին։ Երբ շնորհքը, Տէր, խնդրենք, սիրելի Փրկչին ձեռքով, լուսափայլ երես, մեր մեղքեր քաւուին քեզմով։ Թող աշխարհ անյայտ ըլլայ, եւ քու փառքդ երեւնայ։ Թող աշխարհ անյայտ ըլլայ, եւ քու փառքդ երեւնայ։ Եւ որ քեզ փառաբանենք, տուր որ քեզ ներկայ ճանչնանք, Մեր յաջորդ երգը պիտի ըլլայ 601, թիւ 601, ասոր երկրորդ տունը զանց պիտի ընենք, պիտի երգենք առաջին, երրորդ եւ չորրորդ տուները։ Ով Տէր Աստուած, երկինք են խորան շատ քո, լի աշխարհն է ստեղծուած քու ձեռքով։ Դիտեմ աստղեր, լսեմ որոտներ ահեղ, ուժ պարզուած տիեզերք ամէն տեղ։ Այնժամ կ'երգեմ, հոգեւի Տէր Փրկիչ, ինչ մեծ ես դու, ինչ մեծ ես դու։ Այնժամ կ'երգեմ, հոգեւի Տէր Փրկիչ, ինչ մեծ ես դու, ինչ մեծ ես դու։ Երբ խորհիմ թէ Տէր չխնայեցիր որդիդ, ղրկեց մեռնիլ, թիւր չկար իմ սրտին։ Խաչին վրայ բեռս կրեց, սիրեց զիս, արիւն թափեց, մեռան փաստին մեղքին։ Այնժամ կ'երգեմ, հոգեւի Տէր Փրկիչ, ինչ մեծ ես դու, ինչ մեծ ես դու։ Այնժամ կ'երգեմ, հոգեւի Տէր Փրկիչ, ինչ մեծ ես դու, ինչ մեծ ես դու։ Երբ Յիսուս գայ, մեծ ձայնով շառաչիւնով, զիս տուն տանի, սիրտս պիտ խայտայ իրմով։ Պիտ կրկնեմ զուր, երկրպագեմ խոնարհած, հոն հռչակեմ, ինչ մեծ ես Տէր Աստուած։ Այնժամ կ'երգեմ, հոգեւի Տէր Փրկիչ, ինչ մեծ ես դու, ինչ մեծ ես դու։ Այնժամ կ'երգեմ, հոգեւի Տէր Փրկիչ, ինչ մեծ ես դու, ինչ մեծ ես դու։ Փառք է քալել անոր հետ, որ զիս փրկեց իր արիւնով։ Իրապէս մեծ փառք է, պատիւ է մեզի Աստուծոյ հետ քալելը։ 53-րդ երգը, մեր վերջին երգը պիտի ըլլայ, թիւ 53, որ մէտքը յայտարարութիւններուն կ'անցնինք, սիրոյ նուէրներուն, եւ ապա Աստուծոյ պատգամը լսելէ առաջ Վիքի քոյրը մեզի պիտի մեներգէ։ Ուրեմն 53-րդ երգը։ Փառք է քալել անոր հետ, որ զիս փրկեց իր արիւնով, զմայլում է հոգւոյս ամէն օր։ Երանելի այն մարդը, որ Տէրոջը կողմը անցած է եւ իրեն հետ կը քալէ։ Թէ հոս ան երջանիկ է եւ թէ յաւիտենականութեան մէջ։ Առ ձեռքն իմ անգին, Տէր, ուղղէ զիս կանգնէ վեհեր, զի յոգնած եմ տկար ու տխուր։ Մտիկ ըրէ, գիշեր, ցինծ լոյսի զիս ուղղէ, անգին Տէր, հարցերն իմ տուր հասցուր։ Ձամբաս երբ ըլլայ մութ, դուն եղիր ինծի մօտ, կեանքս ալ մօտենայ վախձանին։ Լսէ ձայնս, ձեռքս բռնէ, պահէ զիս իյնալէ։ Անգին Տէր, հասցուր զիս տուն վերին։ Շնորհակալ ենք, Վիքի, Մարիթա։ Տէրը խոստացած է մեզի հասցնել հոն, ուր որ է։ Կարեւորը մեր սրտերը անոր վրայ կառչած ըլլան եւ հոն հասնիլը երաշխաւորուած է։ Աստուծոյ խօսքէն, առաջին գիրքէն, Ծննդոց, 5-րդ գլուխէն հատուած մը պիտի կարդամ, որ կը գտնուի այդ հատուածը 21-էն 24 համարները։ Ուրեմն Ծննդոց 5, 21-էն 24։ Ու Ենովք 65 տարի ապրեցաւ եւ ծնաւ Մաթուսաղան։ Ու Ենովք Մաթուսաղան ծնանելէն ետքը 300 տարի Աստուծոյ հետ քալեց, եւ տղաքներ ու աղջիկներ ծնաւ։ Եւ Ենովքի բոլոր օրերը 365 տարի եղան։ Ու Ենովք Աստուծոյ հետ քալեց, եւ չէր գտնուեր, քանզի զԱստուած առաւ զանիկա։ Մեր նիւթն ալ այս պիտի ըլլայ. Ենովք Աստուծոյ հետ քալեց։ Աստուծոյ հետ քալել շատ բան կ'ենթադրէ։ Եւ մարդուն համար մեծ պատիւ է Աստուծոյ հետ քալելը։ Մեր խորհրդածութեան նիւթը եղող անձը, զոր ընտրած եմ, Հին Ուխտի տնտեսութեան ժամանակաշրջանի մէջ ապրած էր։ Դիտմամբ այս անձը ընտրեցի, տեսնելու համար եւ համոզուելու, որ եթէ Հին Ուխտի տնտեսութեան այդ ժամանակաշրջանին մէջ մէկը երկար տարիներ Աստուծոյ հետ քալած է, ուրեմն շատ տրամաբանական է, շնորհքի տնտեսութեան մէջ ալ կարելի է Աստուծոյ հետ քալել մի քանի տարի, շատ չէ, մի քանի տարի, որով Աստուծոյ հետ չքալելու որեւէ պատճառաբանութիւն տրամաբանական չէ։ Երբ կ'ըսենք, չենք կրնար Աստուծոյ հետ քալել, եւ կը սկսինք թուել պատճառներ մեր համոզումը հաստատելու համար, ատոնք միայն սուտ մխիթարութիւններ են, որոնցմով կը ջանանք մենք զմեզ արդարացնել, ըսելով. «Մենք կ'ուզենք Աստուծոյ հետ քալել»։ Մեղայ, մեղայ, ո՞վ չ'ուզեր Աստուծոյ, մենք կը հաւատանք Աստուծոյ, բայց շուրջինները չեն թողեր։ Խնամի մը ունիմ, ամէն անգամ երբ կը տեսնեմ, ջիղերս կը խանգարուի, ինչպէ՞ս Աստուծոյ հետ քալեմ։ Այնպէս որ յանցաւորը ուրիշներն են, ես չեմ, ես կ'ուզեմ քալել, շուրջինները յանցաւոր են եւ ստեղծուած պարագաները։ Անցնինք մեր նիւթին։ Ենովք Ադամէն եօթներորդն էր։ Իրեն համար չենք կարդար, որ մեռաւ։ Հապա կը կարդանք, կարդացինք, չէր գտնուեր, քանզի Աստուած առաւ զանիկա։ Նոր Կտակարանի մէջ եւս կը կարդանք իր մասին։ Եբրայեցւոց թուղթին մէջ 11:5 կ'ըսէ. «Հաւատքով Ենովք երկրէ փոխադրուեցաւ, որպէսզի մահ չտեսնէ, ու տեղ մը չէր գտնուեր, վասն զի Աստուած փոխադրեց զանիկա, քանզի անոր փոխադրուելէն առաջ վկայուեցաւ, թէ Աստուծոյ հաճելի էր»։ Յուդա առաքեալ եւս կը յիշէ իր մասին։ Յուդա, որ մէկ գլուխ է, 14-էն 15 կ'ըսէ. «Անոնց վրայ մարգարէացաւ Ենովք ալ, որ եօթներորդն էր Ադամէ, ու ըսաւ. Ահա Տէրը իր բիւրաւոր սուրբերովը եկաւ, ամէնուն դատաստան ընելու ու բոլոր ամբարիշտները յանդիմանելու իրենց ըրած ամբարշտութեանը բոլոր գործերուն համար, եւ բոլոր խիստ խօսքերուն համար, զորոնք ամբարիշտ մեղաւորները անոր դէմ խօսեցան»։ Անվաւեր գիրքերուն մէջ եւս Ենովքի գիրքը գրուած, 160, 80 թուականներուն Քրիստոսի առաջ, արամերէն գրուած է եւ նաեւ յունարէն ալ թարգմանուած է։ Գիրքը լեցուն է յայտնութիւններով, Մեսիային առնչութեամբ, դատաստանի մասին եւ այլն, Յուդա ալ կը յիշէ, եւ փառաւոր թագաւորութեան մասին։ Այդ գիրքին մէջ կը յիշուի, թէ Մեսիան Աստուած է, արդար է, ընտրուած է եւ նաեւ որդի մարդոյ կը կոչուի, որ ստեղծագործութենէն ալ առաջ գոյ էր։ Դատաստան պիտի ընէ եւ արդար ժողովուրդին հետ պիտի թագաւորէ։ Եկեղեցւոյ կարգ մը հայրեր իրենց գրութիւններու մէջ այս գիրքէն, Ենովքի գիրքէն, մէջբերումներ ըրած են, ինչպէս Կլիմենտ Աղեքսանդրացի, Օրիգենոս, Արինոսը եւ Ճեստինը։ Ուրիշներ, սակայն, մերժեցին այս գիրքին Աստուծմէ ներշնչուած ըլլալը, ինչպէս Յովհաննէս Ոսկեբերան, Իրինէոս եւ Սուրբ Օգոստինոս։ Մեզի չի հետաքրքրեր այս բաները։ Ենովքի կեանքէն շատ դասեր կրնանք քաղել, թէեւ իր մասին քիչ կը կարդանք։ Ենովք անունը յատկանշական է, նուիրուած կը նշանակէ, նուիրուած։ Ենովք մեզի նման մարդ էր, տկարութիւններու, կիրքերու տէր մէկը, եւ սակայն կրցաւ գտնել իր դրախտը։ Հրաշք մը չգործեց, թագաւորութիւն չհիմնեց, բանակ չունէր, պատերազմներ չմղեց, ինչպէս Դաւիթ։ Պարզ մարդ մըն էր, եւ սակայն ինչ որ իր մասին կը կարդանք երկու համարներու մէջ, կրնայ գիրքեր գրուիլ։ Առաջին, Աստուծոյ հետ քալեց։ Եւ ասի բաւարար է, ասոր վրայ եթէ խորհրդածելու սկսինք։ Աստուծոյ հետ քալեց։ Ենովք Աստուծոյ հետ չվազեց, չցատկեց, հապա անոր հետ քալեց։ Անկէ առաջ անցնելով ալ չքալեց, ինչպէս այսօր շատերս կ'ընեն։ Աստուծմէ առաջ կ'անցնին, իրենց խելքին վստահելով, իրենց ուժին, կարողութեան վստահելով եւ կ'ուզեն կեանքի դժուարութիւնները դիմագրաւել։ Աստուած ո՞ւր է։ Անի չի հասկնար, այս վիճակէս չի հասկնար, անոր համար զինքը մէկ կողմ դրի։ Ենովք Աստուծոյ հետ քալեց։ Քայլ առ քայլ, ամէն օր, օրը օրին, երբ աչքերը կը բանար, կ'ըսէր. «Ով Տէր, ահա հոս եմ, կ'ուզեմ այսօր ալ քեզի հետ քալել։ Ո՞ւր կ'ուզես զիս ղրկել, պատրաստ եմ։ Որո՞ւ կ'ուզես ղրկել, պատրաստ եմ»։ Եւ ասիկա տեւեց 300 տարի։ Կրնա՞ք երեւակայել։ Աստուծոյ հետ քալելու մէջ մեծ օրհնութիւններ կան, մեծ։ Երբ Աստուծոյ հետ կը քալենք, Աստուած մեզ կը գործածէ իր ծրագիրներուն մէջ բաժին ունենալու համար։ Քիչ բան է այս։ Քիչ բան է։ Աստուած ծրագիր մը ունի եւ դուն մէջը բաժին ունիս։ Մեծ պատիւ է այս։ Նոյ Աստուծոյ հետ քալեց։ Աստուծոյ ծրագիրին մէջ սքանչելի բաժին ունեցաւ։ Անոր հաւատաց, ըսածներուն հաւատաց։ Եւ ոչ թէ Աստուծոյ գոյութեան կը հաւատար, ինչպէս շատերս Աստուծոյ գոյութեան կը հաւատան մարդիկ, մեծամասնութիւնը, սակայն Աստուծոյ ըսածին չեն հաւատար։ Աստուած ըսաւ. «Ջրհեղեղ պիտի ղրկեմ։ Հսկայ նաւ մը պիտի շինես»։ Չափերը տուաւ։ Հաւատաց, հաւատաց։ Եւ Աստուծոյ կողմէ անկէ մեծ պատիւ ստացաւ եւ բոլոր աշխարհի կրօնքները նոյնիսկ կը յիշեն Նոյը։ Յովսէփ Աստուծոյ հետ քալեց։ Ան ալ անոր հաւատաց, վստահեցաւ։ Պարագաները իրեն համար տխուր էին։ Եւ բնական է, Յովսէփ մեզի պէս մարդ էր, հրեշտակ չէր, թերութիւններ ունէր, տկարութիւններ ունէր, մարմինի մէջ էր, մսեղէն մարմին ունէր, արիւն ունէր, մեզի պէս, տեսաւ պարագաները, դիւրին չէր, բայց քու կամքդ օրհնեալ ըլլայ ըսաւ։ Եւ Աստուած զինքը ո՞ւր տարաւ։ Պալատին մէջ։ Բայց հոն հասնելէ առաջ դժուարութիւնները անցաւ, որոնց մէջ Յովսէփ կատարեալ վստահութիւն ունէր իր հայրերուն Աստուծոյն, կատարեալ։ Եւ իր ինքն էր պատճառը, որ ամբողջ հրեայ ազգը ազատի սովէն։ Դանիէլ եւս Աստուծոյ հետ քալեց։ Առանձին, այս մարդիկը առանձին էին, առանձին։ Պալատին մէջ, հեթանոսներով շրջապատուած, սակայն իր սիրտը Աստուծոյ էր, Աստուծոյ հետ էր։ Եւ ամէն օր, օրը երեք անգամ կ'աղօթէր։ Փորձութիւնը եկաւ, չազդուեցաւ, կարեւոր չէ ըսաւ, ես հաւատարիմ պիտի մնամ։ Աբրահամ նոյնիսկ Աստուծոյ հետ քալեց։ Պատրաստ էր իր որդին Իսահակը Աստուծոյ համար զոհելու։ Հաւատաց, Աստուծոյ ըսածին հաւատաց։ Հոս է շատերուն դժուարութիւնը։ Հոս է։ Աստուծոյ կայ, ո՞վ չի հաւատար Աստուծոյ։ Սակայն Աստուած բան մը կ'ըսէ, չեն ընդունիր, չեն հնազանդիր։ Հաւատալ այս կը նշանակէ, հնազանդիլ։ Աբրահամ յօժարեցաւ եւ Աստուծոյ բարեկամ կոչուեցաւ։ Բարեկամ։ Աստուծոյ հետ քալել ամէն բանէ առաջ կը նշանակէ մեզի որպէս շնորհքի տնտեսութեան մէջ։ Մենք ալ նեղութիւններ, դժուարութիւններ ունինք։ Ամէն բանէ առաջ կը նշանակէ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ ըլլալ։ անոր հետ քալել, ոչ թէ պտոյտի երթալ, ոչ թէ ան մեր ետեւէն գայ, հապա այն գիտակցութիւնը ունենալ, որ Աստուած մեզի հետ է եւ ան գիտէ ամէն բան, կը տեսնէ ամէն բան, եւ թէ ան սուրբ է, արդար է, ողորմած է, գթառատ է։ Ուրեմն, Աստուծոյ հետ քալել, հաղորդակցիլ Աստուծոյ հետ։ Աղօթքով, կ'ըսէ առաքեալը, բանի մը համար հոգ մի ընէք, հապա ամէն բանի մէջ, ամէն բանի մէջ, աղօթքով, խնդրուածքով, ձեր խնդրուածքը գոհութիւնով յայտնի ըլլայ, յայտնեցէք Աստուծոյ։ Աստուծոյ հետ քալել, անոր հետ հաղորդակցիլ կը նշանակէ։ Երկրորդ, Աստուծոյ հետ քալել կը նշանակէ Աստուծոյ վախովը ապրիլ։ Եբրայեցիս 11:5, որ կարդացինք, հաւատքով Ենովք երկրէ փոխադրուեցաւ, որպէսզի մահ չտեսնէ, ու տեղ մը չէր գտնուեր, վասն զի Աստուած փոխադրեց զանիկա, քանզի անոր փոխադրուելէն առաջ վկայուեցաւ, թէ Աստուծոյ հաճելի էր։ Աստուծոյ վախը ունէր, անոր համար Աստուծոյ հաճելի կեանք մը ապրեցաւ։ Անոնք, որոնք կ'ըսեն. «Ես Աստուծոյ վախը ունիմ սրտիս մէջ, Աստուծմէ կը վախնամ», սակայն կեանքը կը տեսնես, քրիստոսավայել չէ, եւ հարց կու տաս, ինչպէ՞ս կ'ըլլայ ասի, կ'ըսէ, որ ես Աստուծոյ վախը ունիմ։ Չէ հասկցած, պարզապէս չէ հասկցած։ Աստուծոյ վախը կը նշանակէ, որ անոր հաճելի ըլլանք, մեր ծրագիրներուն մէջ զայն առաջին տեղը դասենք, դնենք։ Ուրեմն, անոր առիթ տանք, որ ան մեր կեանքերը դասաւորէ։ Այս կը նշանակէ Աստուծոյ վախը ունենալ։ Ով Աստուած, աս ինչ տեղը պիտի երթամ, ի՞նչ կ'ըսես դուն։ Ի՞նչ կը խորհիս դուն։ Յարմա՞ր է, հետս կու գա՞ս։ Այս կը նշանակէ Աստուծոյ վախը։ Դարձեալ Աստուծոյ հետ քալել, անոր հնազանդիլ, անոր կամքին ենթարկուիլ կը նշանակէ, անոր հաճելի ըլլալ։ Սիրելիներ, երկինք մտնելը դիւրին է։ Դիւրին է, երբ ճշմարիտ հաւատք կայ։ Բայց եթէ հաւատքը կեղծ է, դժուար է։ Երբ ճշմարտապէս մէկը կը հաւատայ Աստուծոյ, կ'ենթարկուի անոր։ Հոգի, շունչ, մարմին ամբողջութեամբ անոր կ'ենթարկուի։ Եւ այսպէսով դիւրին կ'ըլլայ։ Այլապէս, եթէ կեղծ հաւատք կայ, գանգատ կայ այդ կեանքին մէջ, գանգատ կայ ընտանեկան, եկեղեցական, ուրախութիւն չկայ, աման աս ալ չըլլար, չէր ըլլար, չէ, ջանըմ, ասիկա հիմա չի քալեր ասանկ բաներ, ասի շատ ծանր է, եւ այլն, եւ այլն։ Կ'ըսէ, եթէ Քրիստոսի սէր ունենաք, առաքեալը կ'ըսէ, Աստուծոյ պատուէրները ծանր չեն, բեռ չեն, ասանկ, ուրախութեամբ կը շալկենք։ Աստուծոյ հետ քալել, ինչ մեծ շնորհք է։ Անոր համար, եթէ հոս Տէրոջ հետ կը քալենք, յաւիտենականութեան մէջ այս մեծ փառքը պիտի վայելենք։ Սրտի որոշում մըն է։ Ենովք առաւ այս որոշումը։ Առաւ։ Մէկը չստիպեց։ Շուրջը շատ մարդիկ կային։ Առանձին լերան գագաթը չէր, անապատին մէջ։ Շրջապատուած էր մարդոցմով։ Ինքը որոշեց, ըսաւ. «Ես պիտի հնազանդիմ»։ Ինչպէս միշտ ըսած եմ, հնազանդութիւնը ընտրութիւն է եւ ոչ թէ ստիպողականութիւն։ Մէկը չստիպեր, հապա մենք կ'ընտրենք։ Եւ կոյրօրէն առնուելի քայլ մը չէ, հապա գիտակցութեան համոզումի հիմք ունի։ Աստուծոյ հետ քալել դարձեալ կը նշանակէ Աստուծմով ուրախանալ, ուրախանալ։ Գոհանալ կը նշանակէ Աստուծոյ հետ քալել։ Ենովք Աստուծոյ հետ քալելով իր դրախտը գտած էր, հոգին կշտացած էր, կուշտ էր հոգին, կուշտ էր։ Քրիստոնեան իր ուրախութիւնը զինք փրկող Քրիստոսի մէջ կը գտնէ։ Անոր մէջ երջանկութիւն կը գտնէ։ Ունեցած էք այդ փորձառութիւնը, կը յիշէ՞ք օր մը, տեղ մը Յիսուսի հանդիպեցաք, հասկցաք անոր առաքելութիւնը, ընդունեցիք զայն ձեր սրտին մէջ, կը յիշէ՞ք այն ուրախութիւնը։ Շարունակական է անշուշտ, շարունակական է։ Աստուծոյ հետ քալելու համար զայն սիրել պէտք է։ Պատճառներ ըլլալու են, որ զԱստուած սիրենք ու անոր հետ քալենք։ Ենովք պատճառ ունէր, կարդացուած հատուածին մէջ կը տեսնենք։ Պատճառ ունէր։ 22-րդ համար։ Ու Ենովք Մաթուսաղան ծնանելէն ետքը 300 տարի Աստուծոյ հետ քալեց։ Իր զաւկին ծնանելէն ետքը Ենովքի կեանքը փոխուեցաւ։ Չէ՞, 300 քանի տարի ապրեցաւ, 369 տարի եղաւ։ 300 տարին Աստուծոյ հետ քալեց։ Երբ իր զաւակը տեսաւ, զաւկին միջոցով Աստուծոյ սէրը տեսաւ իր վրայ։ Երեւակայեցէք, Ենովք պէյպին կը բռնէ, զաւակը ասպէս կը նայի, կը հիանայ, հասկցաւ, որ իր Աստուածն ալ այդպէս կը սիրէ, ինչպէս ինք կը գուրգուրայ, ձեռքը կ'առնէ, կը փաթթուի, կը հոգայ, տեսաւ զաւկին միջոցով, որ իր երկնաւոր Հայրն ալ իրեն կը հոգայ։ Անոր սէրը տեսաւ։ Հօրը սէրը հասկցաւ, երբ ինք հայր եղաւ։ Ինք հայր եղաւ։ Եւ ամէն անգամ, երբ զաւկին կը նայէր, զաւկին միջոցով իր գութը, սէրը, հոգատարութիւնը նկատելով, Աստուծոյ սէրը, գութը, հոգատարութիւնը կը յիշէր։ Դիւրին չէր կեանքը։ Այսօրուայ հաւատացեալները թագաւորի պէս կ'ապրին։ Ամէն բան ունին եւ միայն կը գանգատին։ Ենովք, ելեկտրականութիւն չկար այն ատեն, վայրի անասուններով շրջապատուած, հեթանոսներով, դիւրին չէր։ Աստուած իր կեանքի մէջ կը գործէր եւ տեսաւ Աստուծոյ այդ բոլոր գործերը, տեսաւ։ Հասկցաւ, որ Աստուած որքան կը սիրէ զինք։ Հօրը սէրը հասկցաւ, երբ ինք հայր եղաւ։ Արդեօք մենք մեր երկնաւոր Հօր սէրը հասկցա՞ծ ենք։ Ասի պէտք է մեզի խորհիլ տայ։ Անկեղծ եղիր, որքան Աստուած քեզ սիրած է։ Մանկութենէդ մինչեւ այսօր, կեանքդ ինչ հանգրուաններէ անցաւ, Աստուծոյ սէրը չտեսար։ Բիւր փառք, ամէն օր կը վայելենք։ Ուրեմն, կ'արժէ ասոր փոխարէն անոր հաճելի ըլլալ։ Աստուած պէտք է պարծենայ քեզմով, վկայէ, ինչպէս Յոբին համար վկայեց։ Յոբ 1:8 կ'ըսէ. «Եւ Տէրը ըսաւ Սատանային. Իմ Յոբ ծառայիս աղէկ ուշադրութիւն ըրի՞ր, որ երկրի վրայ անոր պէս կատարեալ եւ արդար, աստուածավախ ու չարութենէ ետ քաշուող մարդ չգտայ»։ Աստուած կը պարծենայ Յոբով, կը պարծենար նաեւ Ենովքով, քեզմով կը պարծենայ։ Մարդ արարածը վարժուած է իր շուրջը դիտելու եւ ըսել. «Ո՞վ կայ աստուածավախ կեանք մը ապրող, մէկը կա՞յ, որ ես ալ ապրիմ»։ Շուրջիններուդ հետ մի չափուիր։ Եթէ Ենովք ապրեցաւ, դուն ալ կրնաս ապրիլ։ Ենովք մեզի նման մարդ էր, կիրքեր ունէր, տկարութիւններ, թերութիւններ ունէր եւ կրցաւ Աստուծոյ հաճելի կեանք մը ապրիլ։ Գնաց հոն, ուր որ Աստուած հետը կ'երթար։ Եթէ Ենովք 300 տարի Աստուծոյ հետ քալեց, ես եւ դուն 50-60 տարի չե՞նք կրնար քալել։ Ի՞նչ կը խորհիք դուք։ Դժուար է, չէ՞։ Շատ դժուար է։ 50 տարի, աչքդ բաց գոցէ, կ'անցնին տարիները շոգիի նման։ Տերեւի նման, մարդուն կեանքը տերեւի նման ծռած է։ Չենք կրնար ապրիլ։ Կրնանք ապրիլ, կրնանք։ Մենք ալ պատճառներ շատ ունինք զԱստուած սիրելու, անոր հետ քալելու, անոր հաճելի ապրելու, շատ, շատ պատճառներ ունենք։ Կարեւորը Աստուած մեզի համար ինչ կը վկայէ, լաւ կը վկայէ։ Սուրբ Գիրքին մէջ կարգ մը անձեր կան, որ կը յիշուին, որ որոնց համար Աստուած վկայեց, ինք կը վկայէ։ Աստուծոյ ուզածին պէս սիրտ մը Աստուած վկայեց Դաւիթին համար, Յոբին համար կարդացինք, Դանիէլին համար Աստուծոյ սիրելին, Դանիէլ Աստուծոյ սիրելին, այնպէս որ Մովսէսի համար ալ Աստուած վկայեց։ Եզեկիէլ մարգարէութեան մէջ Յոբ կը պարծենայ 14:14-ի մէջ։ 12-էն կարդամ, հետաքրքրական է, նայեցէք։ Աստուած ինք երեք անձերու անուններ կու տայ, կը պարծենայ անոնցմով, կ'ըսէ. «Եւ Տէրոջը խօսքը ինծի եղաւ ըսելով. Որդի մարդոյ, եթէ երկիր մը անհաւատարմութիւն ընելով ինծի դէմ մեղանչէ, ու ես անոր վրայ իմ ձեռքս երկնցնեմ ու անոր հացին ցուպը կտրեմ եւ անոր վրայ սով ղրկեմ, ու մարդը եւ անասունը անկէ կտրեմ», մտիկ ըրէք։ «Ու եթէ այս երեք մարդը, Նոյ, Դանիէլ ու Յոբ, անոր մէջ ըլլան, անոնք իրենց արդարութիւնովը իրենց հոգին պիտի ազատեն, կ'ըսէ Տէր Եհովան»։ Երեք անձեր անուններով ես կը յիշէ, կը պարծենայ։ Մովսէս, Աստուած վկայեց, որ ան հաւատարիմ է, հաւատարիմ։ Նոյ արդար մարդ էր, արդարութեամբ ապրեցաւ։ Եւ մենք ալ կրնանք նոյնը ընել եւ ապրիլ։ Ենովք նաեւ մարգարէացաւ, ինչպէս Յուդա նամակին մէջ կը կարդանք։ Յուդա 14-էն 15, որ կ'ըսէ. «Ամէնուն դատաստան ընելու», 14-էն կարդամ, «անոնց վրայ մարգարէացաւ Ենովք ալ, որ եօթներորդն էր Ադամէ, ու ըսաւ. Ահա Տէրը իր բիւրաւոր սուրբերովը եկաւ»։ Չեկաւ դեռ։ Մարգարէները այս ոճը կը գործածեն։ Չեղածը եղածի պէս կը ներկայացնեն, որտեւ անպայման պիտի գայ։ Կ'ըսէ. «Եկաւ ամէնուն դատաստան ընելու ու բոլոր ամբարիշտները յանդիմանելու իրենց ըրած ամբարշտութեանը բոլոր գործերուն համար եւ բոլոր խիստ խօսքերուն համար, զորոնք ամբարիշտ մեղաւորները անոր դէմ խօսեցան»։ Այո, այս մարգարէութիւնը պիտի կատարուի, մարդիկ հաւատան կամ ոչ։ Եւ նաեւ գեղեցիկ խորհրդապատկեր մը կը տեսնենք Ենովքի երկինք առնուիլը, եկեղեցիին վեր առնուիլը կը ցուցնէ։ Ուրեմն, եթէ Ենովք կրցաւ ապրիլ 300 տարի Աստուծոյ հետ, մենք ալ կրնանք ապրիլ։ Ինչ եկեղեցիներ կան, հաւատացեալներ կան, Աստուածաշունչը մեր ձեռքը ունինք, հոգեւոր գրականութիւններ կան։ Աս բոլորին հետ մէկտեղ կրնանք ապրիլ, կրնանք ապրիլ։ Աստուծոյ հետ քալելու օրհնութիւնները շատ եւ որեւէ բանի հետ չբաղդատուիր, չբաղդատուիր։ Վախճանն ալ փառաւոր է, վախճանն ալ, 24-րդ համարը, կ'ըսէ. «Ու Ենովք Աստուծոյ հետ քալեց եւ չէր գտնուեր, քանզի Աստուած առաւ զանիկա»։ Երբ այս երկրի վրայ հաւատքով, անոր վստահելով կը քալենք, պիտի գայ այն օրը, որ Աստուած պիտի ըսէ. «Կը բաւէ այլեւս, քովս եկուր»։ Ամենափառաւոր հանդիպումն է այս։ Մարմնաւոր եւ սիրտը այս մեղքի աշխարհին վրայ կապուած մարդը չ'ուզեր լսել այս տեսակ խօսքեր։ Մանաւանդ Յովհաննէս առաքեալը երբ կ'ըսէ. «Ամէն ով որ այս գիրքը կը կարդայ, թող ըսէ ամէն Եկուր Տէր Յիսուս։ Չէ, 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 հիմա թող չգայ, հիմա չէ, հիմա։ Հիմա հարսս պզտիկ կը սպասէ, միւս թոռնիկս պէտք է վայելեմ, գիտես հիմա նոր խանութ բացի, պէտք է ամուսնանայ զաւակս, ասէ, հիմա թող չգայ։ Եթէ այդպէս ըլլայ, երբեք պիտի չըսենք ամէն եկուր Տէր Յիսուս։ Այնպէս որ երանի, երանի, օրէ օր, երբ կը քալենք այս աշխարհի մէջ, մեր սիրտը Աստուծոյ կառչած ըլլայ։ Ուրեմն, օր պիտի գայ, որ Տէրը պիտի ըսէ. «Արա, շատ շնորհակալ եմ, մինչեւ հոս քալեցիր, հիմա քովս եկուր, քովս եկուր»։ Այսպէս, յաւիտեան իրեն հետ պիտի ըլլանք։ Հաւատքը տեսութեան պիտի փոխուի։ Յոյսը իրականութիւն պիտի դառնայ։ Անոր համար կ'ապրինք։ Եթէ մէկը այս յոյսը չունի, ամենադժբախտ մարդն է, ինչո՞ւ համար կ'ապրի, ինչո՞ւ, դիզելու համար։ Դիզեցիր, տուն առիր, երկրորդը, երրորդը, հսկայ շէնքն ալ առիր։ Միլիոններու տակ նստած ես, ամէն տեղ կ'երթաս, օքէյ, յետոյ, յետոյ, յետոյ ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Ամէն բան հոս պիտի թողես։ Երանի այն մարդուն, որ Աստուծոյ հետ կը քալէ։ Այո, օր մը հաւատքը տեսութեան պիտի փոխուի եւ յոյսը պիտի իրականանայ։ Դուն ապաշխարութիւնով, Աստուծոյ կողմը անցնելով, անոր հետ կը քալե՞ս։ Եթէ այո, երանելի ես, երջանիկ մարդ ես։ Եթէ ոչ, կրնաս այսօր որոշել, ըսել. «Ով Տէր, ես քեզմէ առաջ կը վազեմ, քեզի մէկ կողմ կը ձգեմ, բայց այսօր կ'ուզեմ ուխտս նորոգել, որոշեր եմ, որ քեզի հետ պիտի քալեմ, քայլ առ քայլ, ամէն օր»։ Երանի սրտիդ մէջ այս աղօթքը ընես. «Տէր Յիսուս, այսօր ես կ'որոշեմ քեզի հետ քալել, սիրտս քեզի կառչած ըլլայ եւ ամէն օր քու կամքդ կատարեմ։ Կ'ուզեմ ես ալ Ենովքի պէս ամէն օր քեզի հետ քալելով քու անուանդ փառք եւ պատիւ բերել։ Ընդունէ աղօթքս փառքիդ համար։ Ամէն»։ Տէրը ձեզ առատապէս օրհնէ եւ իր շնորհքի մէջ պահէ։ Եկէք վերջաւորութեան երգենք 554-րդ երգը։ Գեղեցիկ երգ մըն է։ Երրորդ տունը ոտքի վրայ եւ աղօթքով պիտի փակենք մեր պաշտամունքը։ 554։ Միասին թող քալեմ քեզ հետ, Յիսուս, թէ օրերս հողմայոյզ ալ ըլլան։ Խաղաղէ կիրքերուս մրրիկ, Յիսուս, թող քայլերս յառաջ ընթանան։ Միասին թող քալեմ քեզ հետ, Յիսուս, քու սուրբ ներկայութեան մէջ ապրիմ։ Աշխատիմ, աղօթեմ, մտիկ ընեմ, կամքիդ մէջ թող կորսուի կամս, Տէր իմ։ Միասին թող քալեմ քեզ հետ, Յիսուս, ցնծութեամբ երբ լեցուած է գաւաթ, երբ ամէն զրկանքի տապէն, Յիսուս, Միասին թող քալեմ քեզ հետ, Յիսուս, քու սուրբ ներկայութեան մէջ ապրիմ։ Աշխատիմ, կարթննամ ես ալ, Յիսուս, զաւկաց հետ մեծօր յարութեան։ Միասին թող քալեմ քեզ հետ, Յիսուս, քու սուրբ ներկայութեանդ մէջ ապրիմ։ Մտիկ ընեմ, կամքիդ մէջ թող կորսուիմ կամ սթափիմ։ Տէր Յիսուս, այս երգը որպէս աղօթք կը բարձրացնենք, մենք ալ, Տէր, կ'ուզենք ամէն օր քեզի հետ քալել, քեզի հնազանդիլ։ Այո, Տէր, մեր շահը կը պահանջէ, որ այդպէս ընենք, որտեղ մեր ուրախութիւնը, երջանկութիւնը քեզմէ կախեալ է, քեզի հետ քալելու մէջ։ Օգնէ, Տէր, որ մեր սիրտը քեզմէ չհեռանայ, եւ այսպէսով, Տէր, մինչ կ'ապրինք, քեզի փառք բերող զաւակներ ըլլանք։ Կնքէ խօսքդ Սուրբ Հոգւոյն միջոցով իւրաքանչիւրի սրտի մէջ, որպէսզի պտուղ բերէ քու փառքիդ համար։ Ամէն։